attaqué si longtemps. In God is all. Devise des Saltoons. À toi qui si longtemps vis luire à mon côté, le jour égal et pur de la prospérité. Toi qui, lorsque mon âme allait de doute en doute, et comme un voyageur te demandait sa route, endormi sur ton sein mes rêves ténébreux. Et pour toute raison, disais, soyons heureux. Hélas, ô mon ami, hélas, voici que l'ombre envahit notre ciel et que la vie est sombre. Si que le malheur s'épanche lentement sur l'azur radieux de notre firmament, voici que nos regards s'obscurcissent et reculent, notre horizon perdu dans un noir crépuscule. Or, dans ce ciel où voit la nuit se propageant, comme un œil lumineux, vivant, intelligent, vois-tu briller là-bas cette profonde étoile? Des mille vérités que le bonheur nous voile, c'est une qui paraît, c'est la première encore qui nous a éblouis de sa lumière d'or. Notre ciel, que déjà le sombre deuil réclame, n'a plus assez d'éclat pour cacher cette flamme. Et du sud, du couchant ou du septentrion, chaque ombre qui survient donne à l'astre un rayon. Et plus viendra la nuit, et plus la pluie funèbre s'épaissiront sur nous son deuil et ses ténèbres. Plus dans ce ciel sublime, à nous y enchanter, en foule apparaîtront de splendides clartés, plus nous verrons dans l'ombre, où leur loi les rassemble, toutes les vérités étincelées ensemble. Les gravités autour d'un centre impérieux, et rompre et renouer leur cœur mystérieux. Cette fatale nuit, que le malheur amène, fait voir plus clairement la destinée humaine, et montre ses deux bouts, écrits en traits de feu, ces mots, âme immortelle, éternité de Dieu. Car tant qu'est lui le jour de son soleil de flamme, il accable nos yeux, il aveugle notre âme. Et nous nous reposons dans un doute serein, sans savoir si le ciel est d'azur ou d'airain. Mais la nuit rend aux cieux leur étoile, leur gloire, candélabre que Dieu pend à leur voûte noire. L'œil dans leur profondeur découvre à chaque pas mille mondes nouveaux qu'ils ne soupçonnaient pas. Soleil plus flamboyant, plus chevelu dans l'ombre, quand l'abîme sans fin, ils voient luire sans nombre.